Икӗ ен пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлайманнипе тӗп хулари сад ӗрчетекенсен юбилейный юлташлӑхӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ пӑтӑрмахра яланхи пекех ахаль ҫынсем нуша кураҫҫӗ. Пахчаҫӑсен мӗншӗн килӗшӳ ҫук, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ку сад пахчаҫӑсен пӗрремӗш пухӑвӗ мар. Икӗ ушкӑна пайланнӑскерсем иртнӗ ҫултанпа пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Пӗлтӗр ака уйӑхӗнче вӗсем правлени ревизи комиссийӗн пайташӗсене тата председателе суйланӑ. Анчах та темиҫе ҫын пуху тивӗҫлӗ пулман тесе суда панӑ. Саккун хуралҫисем вӗсемпе килӗшнӗ. Кӑҫал ҫуркунне ертӳҫӗне тепӗр хут суйланӑ. Ытларахӑшӗ Владислав Васильевшӑн майлӑ пулнӑ. Анчах документсене регистрациленӗ вӑхӑтра пахчаҫӑсенчен хӑшӗ-пӗри каллех хирӗҫленӗ. Вӑл сразу, сразу тарифа ӳстерчӗ. 400 тенкӗрен 16-мӗш ҫулта, 17-мӗш ҫулта уже 400 тенкӗрен 520 тенкӗ туса хучӗ. Шывшӑн 100 тенкӗ. А садоводсем килӗшмеҫҫӗ кун пек япалапа. Халӗ эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Ку эп 25-мӗш июньтен ӗҫлеме пуҫларӑм. Самый йывӑр вӑхӑтра йышӑнтӑм ӗҫлеме. Садоводсем ыйтнипех ҫавӑнпа налоговинче регистрироваться туса кунта малалла лайӑх лайӑх туслӑхлӑ порядок пултӑр тесе шутласшӑн. Владислав Васильев 2015, 2017 ҫулсенче председатель пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑл юбилейный юлташлӑхӑн кадастр планне тума тытӑннӑ. Ҫакӑн валли укҫа та пухнӑ, анчах та хӑшӗ-пӗри килӗшмен. Васильев майлисем халӗ юлташлӑх панкрута тухасран лаптӑка строительсем ярса илесрен шикленеҫҫӗ. Кадастровый план мӗншӗн кирлӗ пире? Мӗншӗн тесен ҫакӑнта никам та пӗр строительнӑй организаци кӗрсе ҫакӑнта стройка ан пуҫлаччӑр тесе. Кадастровый план вӑл уже пирӗн СНТ юбилейный, уже это собственность пулать пирӗн, хамӑрӑн, коллективӑн. Пироговӑра садовый коллектив пулса СНТ тоже. Мӗн пӗле пӗтрӗ? Халь унта вӑл 11 этажлӑ ҫуртсем тӑраҫҫӗ. Пирӗн тоже ҫавӑн пекех пулма пултарать, мӗншӗн тесен пирӗн участок питӗ ровный участок. Кунта коттеджный поселок тума пулать, кунта пысӑк ҫуртсем лартма пулать. Правлени тилхепине вӑхӑтлӑх тытса пыракансем вара юлташлӑх панкрута тухассине пустуй сӑмах теҫҫӗ. Пӗрлешӳ шывшӑн, электричествӑшӑн тата ытти ҫӑмӑллӑхшӑн вӑхӑтра тӳлет. Унсӑр пуҫне сад хулари сыхлакан ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа кунта нимӗнле капмар ҫурт та лартма юрамасть теҫҫӗ. Темле пулсан та юлташлӑхӑн ҫирӗплетнӗ ертӳҫӗ пулмаллах. Черетлӗ сасӑлав мӗнпе вӗҫленни ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.